National Highway 29 6 Mile te aro ekta afsos khobor itya moikhan jani paise. Alop age te ekta local taxi pra ekta bura ke rasta cross kura time te mari dia laga moikhan itya khobor pai kena yate ahi punchise. To itu apni khan itya screen te dikha tu itu local taxi ase. Itu speed pra ahi kena bura ke mari dise koa ase. To apni khan itya itu ground scenario gari, itu gari pra bura ke mari dia laga tu kiman injured hoi kena, kiman serious hoi na thakibo, itya tak tu moikhan kobo naparibo. Hoile bi itya gari laga scenario, gari laga, gari opor sai hisab te tu bishi bia pra mari dia laga hobo. Aro yate osor te thaka khan bi taikhan age te itu dikhise koise, aro kunba manu eyewitness bi ase. To itya itu laga local taxi tu itu Kohima laga ase na ki laga ase, moikhan kobo naparibo. Hoile bi taxi number tu NL01T 8628. Itu National Highway 29 6 Mile te phula time te ekta bura ke mari dia laga hobo, aro itu upor te moikhan details janibo nimite yate brother bi tai eyewitness ase, tai dikhise koise. To exactly kinika kiman baji nisna te hoise aro ki kinika hoina mari kena itu driver tu aro driver tu kut jaise aro? Etu driver tu itya to kobole napare, hoile bi around 7 ena te accident howa laga ase, rasta par kura time te ase etu tu. To gari bishi over traffic jam howa pra etu bura tu hoile to etu side te to left side te to hoile to gari slow hoi jaise, aro ifale side te to wrong side pra overtake kurina mari kena phelai dia laga ase etu na. Hoi. Mane wrong side pra etu taxi tu wrong side pra ahise mane. Hoi, hoi, hoi. Apni bi thakise to driver tu kut jaise itya? Driver tu itya tak tu chinibo para nai. Kile mane nishina highway te tu hoile tu light bi thaka nai. To driver tu kun ase chinibo para nai. Aro gari bi bishi dur ahi kena yate stop kurina rakhise. Dimur Gate la upor te na. Acha. To bura tu mari dia la muda, bura tu kiman serious injured hoise? Etu tu kobo napare. Hoile bi moikhan dikha tak tu hoile tu theng left side la bhangi kena ase aro matha te olop jokhom paise. Ena hoina hospital te, kila hospital te loi jaise? Etu tu kobole napare. Ene referral te loi jaise pare, osor te na. Mane seriously injured hoise na, etu sai hisab te tu bia pra mari dia la hobo. Bia pra mara la hisab te ase etu tu na. Ene manu ke kinga kobo, etu tu respect na dia laga ekta ena kam kura la ase etu tu na. To mane apni khan bi driver ke tu dikhibo para nai? Para nai, para nai etu tu. To bura tu moikhan local manu ase na kineka ase? Oi, local manu ase, Naga manu ase na. To itya traffic police khan bi ahi na taikhan examine kuri ase. Kiman deri hoise etu traffic police khan ahi kena khobor pa la tu? Etu ene itya to 1 hour hoi jaise police khan aha tu na. Hoile bi contact kuribo koile bi contact number nai. To ifale ifale call kurise hoile bi kun bi contact number napai na ena hoi jaise. Last te ekjon brother pra call kurina mati dise. Thank you so much information dia karne. To itya unfortunately yate National Highway 29 6 Mile te eneka accident hua laga case bi bishi ase. Aji accident nohoi kena itu taxi tu wrong side pra ahi kena itu bura uncle tu rasta cross kura time te ahi na mari dia laga ase koise. Mari dia piche te bi tai narukhi kena itu taxi driver tu pulai jaise. Itya taxi number ase, traffic police khan ahi kena itya taikhan enquiry kuri ase. To taikhan itu taxi driver itya pulai le bi piche te taikhan jani jabo, kintu itya traffic police khan bi ahi kena itu investigation kuribole taikhan itya sai ase. Hoi, alop tu taikhan logote jaldi contact kuribo para nai koise, kintu itya taikhan bi ahi punchi kena itya uncle, itu bura ke tu hospital te loi jaise koise. To most probably itu laga halat, itu mari dia laga sa hisab te tu bishi bia pra itu bura ke bi mari dia laga hobo. Ekta afsos khobor tu mari dile bi narukhi kena itu driver tu pulai jaise. Police investigation kuri kena kiman kinika kun ase, tai laga identity ya kun ase, driver tu kun ase, itya tak tu jana nai hoile bi piche te moikhan janise koile itu khobor bi moikhan update kuri thakibo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Are, with camera person Pankaj, for Hornbill TV, Chumukedima.